Oke, pagi ini kita akan manasin roti Tio ya. Tio 1 hari setelah dibeli. Mari. Kita masukin ke microwave. Sorry ya, agak kotor microwave-nya. Dibersihin. Oke. Lalu kita setting suhunya dulu. Kita pakai di 40. Terus waktunya di 1 menit 10 detik. Oke, harus start. Kita tunggu aja. Lagi malas beberes ya, jadi sedikit ada debu. Oke, kita buka. Jadi ya penampakannya. Ini udah hangat. Cuman ini kayaknya nunggu dingin dulu biar agak keras. Bisa juga di oven sih, cuma kalau di oven nggak tahu deh celciusnya berapa, suhunya berapa, dan harus berapa lama. Oke, sekian dulu, dadah. Oke, dan ternyata di balik kemasannya tuh ada cara menghangatkan nih. Cuman aku udah keburu pakai microwave, jadi nggak baca ini. Jadi buat kalian yang nggak punya microwave atau hanya punya oven aja, bisa cara menghangatkannya.